Dobry dzień, moi drodzy. Obstawiam, żeście się nie spodziewali takiego widoku. Ja powiem wam, że na pewno nie spodziewałem się takiego widoku. W dobie, kiedy wszyscy walczą o tam, prawda, niezanieczyszczanie naszej wspaniałej planety, no dość tak średnio bym powiedział, ale cóż zrobić. Wybrałem się dzisiaj na takie bardzo ładne miejsce, szczególnie jak robi się ciepło. Staw tak zwany pod Topolami, albo tutaj tak zwane po prostu Topole. Przyjechałem tutaj na moim, jak się domyślacie na pewno, bydlaku bolszewiku. Nie wziąłem pod uwagę, że jest bardzo silny wiatr i jak tu dojechałem, no właśnie wieje, to musiałem przysiąść, bo mi się słabo zrobiło, ale mam ze sobą, moi drodzy, Pixelboxa z tego miesiąca i sobie tego Pixelboxa właśnie w tym momencie odpakujemy. Ponoć był słaby, zobaczymy. A tutaj wszystko te takie czarne wybrzuszenia to porobiły krety. Między innymi tutaj, mam nadzieję, żadna podziemna bestia mi nie ukradnie Pixelboxa. Żeby sobie za bardzo nie ułatwiać, oczywiście nie wziąłem statywu ze sobą, bo po co? Tadam. Czy tutaj gdzieś miałem takie narzędzie zbrodni? O, myślę, że tutaj z moimi stópkami to będzie całkiem sztos kadr. Jeszcze tu musimy króliczka. O, przepraszam, króliczku. Tadam. Tu po staremu. Nie zbliżają się tu do nas żadne żule mordercy, ani krety. Nie, nic nie ma takiego, dobra. Bla bla bla. Lampę, licht, lampara. Aha, czyli to jest po prostu lampka. Lampka z Harry Pottera. Ze sową. Ja już wam się przyznawałem kiedyś, ale przyznam się po raz kolejny. Widziałem tylko 2 części Harry'ego Pottera tak naprawdę. No w sumie 3, ale 3 przespałem. Nawet nie będę rozpakowywał, bo to widzicie, co to jest miniaturowa lampka. No lampka do czego służy, to raczej wszyscy wiemy. Torebeczka, albo po śląsku zwana taśka, tak zwana pederastka. Nie mam pojęcia, czemu to się tak nazywa, ale to jest taki rodzaj tej takiej torebki, którą bardzo sobie upodobały 2 szczególnie grupy, które w Polsce można zaobserwować, które są, jak to się mówi, mocno reprezentowane, czyli Cebiksy i Ukraińcy. Jeżeli ktoś idzie z takim czymś, to jest gdzieś tak 70% szans, że to jest Ukrainiec i 30%, że to jest rodzimy Seba albo Mati. Pozdrawiam wszystkich Sebów i Matich oczywiście, bardzo ich lubię i szanuję. Ale to jest oryginalne HBO. Jedyny serial na HBO, jaki obejrzałem, to było Ślepnąc od świateł. W ogóle bardzo dobry serial, tak na marginesie polecam. Patrzcie, jak tu pięknie. Zabierzcie tu kiedyś dziewczynę albo chłopaka. Tutaj w ogóle w tym polu często można znaleźć paczki po prezerwatywach puste i tam często ludzie właśnie, jak to porośnie i nic nie widać, to tam często idą i tam sobie współżyją. Znaczy, no nie namawiam was do tego, bo to zasadniczo jest nielegalne. Game of Thrones, Hand of the Queenpin, czyli przypinka z ręką królowej, plus 14. Kurde, nie wiem, nigdy sobie nie mierzyłem, trzeba by było sprawdzić. No to na pewno jak ktoś oglądał Grę o Tron, to się jara, nie? Ja nie oglądałem. Niemniej jednak będzie fajne na prezent do kogoś, co oglądał. Lumos, Maxima, Wingardium. Czy wiatr może przestać wiać, bo kameruję teraz. No fajne, fajne. Jak ktoś ogląda Harry'ego Pottera i fajna gumka. Można z takiej gumki strzelić komuś w pysk. Czy w rękę. Pin. I teraz czy pójdzie na piżamę, czy raczej nie? Patrzcie, bana jedzie. Halo! No powiem wam, całkiem fajna. Nie będzie spiżamiona. Będziemy w niej łazić. Całkiem spoks. To by było tyle z tego Pixelboxa. No jak ktoś lubi klimaty fantastyczne, czyli Harry Potter albo Gra o Tron, to na pewno mu się podobało. Ja takich klimatów za bardzo nie znam. Ale fajnie, że znowu nie będę musiał kupować koszulek i będę miał w czym chodzić. Mam nadzieję, że coś w ogóle będzie słychać na tym filmie. Jak widzicie, już się robi piękna wiosenna pogoda. Także zapraszam do wszelakich aktywności na zewnątrz, znaczy za dnia. Bo wieczorem oczywiście zapraszam na streamy na Twitch TV Niklaus, gdzie gramy codziennie. I niedługo prawdopodobnie nabywam sobie PlayStation 4, także będzie jeszcze fajniej. Także mam nadzieję, moi drodzy, miło sobie spędzacie czas. Życzę wam wszystkiego dobrego.
No i zapraszam na Instagrama, na Twitcha oczywiście i na Facebooka do polubienia fanpage'a, gdy wrzucam tam zdjęcia gołych bab. W ubraniu, ale zawsze. I to by było z mojej strony tyle. Pa, pa!